Ang buwani rwma kwrwi, ang lachio. Hamjakma jaga tamni buwani rwnai ang, ani kisa sago problem tongma bai ano aswk khe bro hino sao. Bono ang khwnai sojagwi phaio, ang kunu kok thaisa yachagwi mwnai aphuru. Kinta bo chwla bini ma babani kok bai ano yakarwi rw. Ani life tamo wngnai ang nini saimaya. Phaidi tini haino hai khoroksa bukhukni story no chwng khwnalainai. Phiya ang oro keboni mungno naglak eba o bukhukni mungno bo ang mention khlaiglak. O bukhukni story no norok khwnawi norok sawi mannai o bukhuk khoroksa chwla bai bahai khe bini life nosto khlaijak kha. Tabukni jorao omo hai kwbangmano chwng story khwnawi tongo. Phiya o bukhuk belai kheno borok kaham tei belai kheno khairokma singcha. Norok bini story khna khe belai kheno khairokjaknai tei bini bagwi belai kheno norok kha sajaknai. Himdi khe tai kok kwbang saya karwi chwng bini kothomano khwnawi nailaiano. Salsa o bukhukno bini yar khoroksa saka, "Nwng khoroksa chwla bai hamjaknai da?" hwnwi. O bukhuk bono kok kiphilwi saka, "Tabukni jorao to borok kaham kwrwi. Ang bahai khe saimanai bo kaham da hamya, bahai khe ang phatsa hamjago hwnwi kok rwui mannai." Phiya bini yar a chwlano o bukhukni number riui rikha, tai o bukhukno bo a chwlani number riui rikha. Hai phano o bukhuk a chwlano text rok, call rok mungsa phano khlaiya. Teini phungo hwnkhe no a chwla o bukhukno text khlaio, tai puila puila o o bukhuk a chwlano chajakya tongmani. Tamni hwnkhe a chwla homani no chuak nwngo, sidi nwngo, drugs chao hinwi mangno o bukhuk khwnao. Hakhe o bukhuk thinango o chwla bai nukhung khaui kaham da thangwi mano, bo aborokno bo kirijago, tamni hwnkhe o chwlani tongmung hamyarokno bo khwnaui. Hai phano o chwla o bukhukno hamjago hwnwi bo call rok mangno khlai tongo, text rok mang khlai tongo. Abo hai kheno bukhukni bwkhao bo hamjakma achai thangkha, tei borokni hamjakma abo hai khlaino wngwi thangkha, hai kheno tongte tongte borok bisi kaisa bo wngwi thangkha. Aboni ulo salsa khe o bukhuk khwnakha, bini chwlani kubuni bwrwi hamjakmani tongo, kubuni bwrwi bai choli tongo, omo hai rok khe khwnakha. Abono khwnaui o bukhuk belai kheno bo dukhu nangjak kha, phiya o bukhuk bai o chwla bini hamjakma chwla swngjak kha hwnkhe no o bini chwla gosiya, ang amo hai wngma kwrwi hwnwi. Hai phano abo hai wngo hwnwi o bukhuk khwnao. Yang o bukhuk khe dukhu rok nangjagwi belai kheno bo poriui manya, chaui manya, nwngwi manya, omo hai wngwi tongo. Aboni ulo kheno salsa khai o chwla o bukhukno bini nogo twlangnani kok saka. Phiya o bukhuk khe ulo kagwi rok rijaknani kirijagwi bo thangnani muchungjakya. Aphuru bini chwla bono promise khlaiwi sao, "Ang nwng baino kaijaknai, nonono ang nanai," hwnwi. Hakhe o bukhuk bo bini o kok samarokno poito khlaino, bisas khlaino bo ma thangjakha. Oro kaisa kok satai klaio eba khurchatai klaio, o bukhuk hwnkha hwnkhe bini kisa yathek hamtaya. Abo tamni bagwi hwnkhe bo agi chwrai phuru bo kwlaimani, aboni hoiteno bo yakung kisa hamtaya wngwi thangkha. Phiya abo belai hamya buya. Abo hai, phiyaba o bukhukno a chwla twlangwi thangkha, tei o bukhukno twlangwi thangmani ulo a chwlani buma o bukhukno nugwi direct no bo o bukhukno hinkha, "Norok le yakung se hamya, bahai khe ani bwslano nwng pusiui charinai, bahai khe ani bwsla bai nwng tongwi mannai?" hwnwi. Tei bwslano bo saka, "Buini bwsa bwtwino tamni ma tubu, dakti tunwi rwi di. Abo hai bwrwirokno tahani ma tubu, teibo kaham bwrwino nwng man bwla," hwnwi. O bukhuk direct direct chwlani buma bai abo hai khe sajakma kokrokno khwnaui belai kheno bo dukhu nangjak kha, belai kheno kha khamjak kha. Phiyaba o bukhuk no bini chwla hwnkha hwnkhe kubui hamjagwi no twlangmani. Aboni ulo kheno chwlani buma bai kutukjagwi o bukhukno tunnani hwnwi teini salo bini nogo kiphil laijao kha. Hwnkhe bo o bukhukni nogo waisa bo tongnani naikha. Bo nogo thangnani nailiya. Abo hai kheno borok hati barsa o bukhukni nogo bini chwla tongkha. Aphuru kheno o chwlani buma buphasong haino hai bwslano naphainani hwnwi o bukhukni nogo phailaio kha. Aphuru belai kheno borokni nogo kok banglaikha, tamni hwnkhe a bwsla bo thangnani soiliya, thangnani gosiliya. Aboni bagwi chwlani bumasong o bukhukno swkal mwtai hwnwi banok laikha, dogar chopa wng laikha, abo hai khe belai kheno kok banglai thangkha. Hai phano bwslano borok twlangwi manliya, tei borok taisa kiphilwi ma thangpikha. Aboni 1 years ni yagulo hwnkhe no o bukhukno bini chwla haino hai bini nogo taisa twlangnani kok saka, tei twlangwi bo thangkha. Aphuru o bukhuk bini chwlani nogo 10 din hai bo tongkha. Bo aphuru o bini bwkrajwk song bai belai kheno satokjak kha, abo tei sanani hamya. Mairok ta cha di hino, lama lama thangwi thuwi di hino, bolong rogo thangwi thuwi di hino, musuk pun bai thuwi di hino, abo tei kokrok kwbangmano tei kulsima kwrwi kha. Aphuru o bukhukno bini chwla bo aswk jai khlaiya, buma buphani kok bai buna tokna rokbo hinkha. Aboni ulo kheno o chwlani bumasong o bukhukno nokni tikhlainani bagwi borok plan chabwi tonglaikha. Borok khok khogwi o bukhukni ma babusongno bo call khlai sa rw, "Nini bwsajwk sori hamya wngwi thwina nai tongkha, norok phai twlang thang paisidi," hwnwi. O bukhukni bini ma babusong bo o kokrokno khwnaui sahoro, "Bwsairok tongba bwsairokno twlangwi doctor phunukdi hwnwi sadi," hwnwi. Phiya o chwlani buma buphasong hwnkhe tatal sahoro, "Ani bwslani jora kwrwi, bo rubber rok raui tongo, bini jora aswk kwrwi, norok nini nwsajwkno phai twlang thang paidi," hwnwi. Yang o bukhuk bo belai kheno satokjago, hai phano bo bini ma babusongno dukhu nangjaknani kiriui, dukhu nangjaknani kirijagwino bobo khulogwi saya bini dukhuni kokrokno. Abo hai kheno o bukhuk bo sak soi tongkha. Tei bo abo hai kheno nogo bo salsa hwnkhe bo ma thangkha, je bini bwkra bwkrajwk song bono narwkna muchungjakya. Aboni ulo kheno chwlani bumasong call khlai sahoro, "Norok tei ta phaisidi. Bera kichik kwpla nokni bwrwi ani nogo phainani chukya, ani bwsla bai kaijaknani chukya," hwnwi. O kokrokno khwnaui o bukhuk belai kheno bo dukhu nangjago. Salsa khe o bukhuk song tei bini ma babu song o chwlani nogo tichokjakyani bagwi salai kuklai khlainani hwnwi, kok bangnani bagwi ya, salainani hwnwi o chwlani nogo thanglaikha. Aphuru o bukhuk teibo lachima singcha khlaijaknani bagwi se thangmani kwlaisio. Aphuru hwnkhe o bukhukno hinlaikha, "Muani kwrwng, muani rimani bisingtwi se ani angslano nao." Abo hai khe kwbangmano kok phaikha. Abo hai kheno o bukhuk bini chwla bai bo kaklaina nangkha. Tamni hwnkhe aboni ulo o bukhuk call khlaikha hwnkhe bo bini chwla call rok receive khlailiya, text khlaikha hwnkhe bo bukhukno ulta hamya hamya saui excuse naiwi abo hai khe paithak digi hwnkhe o bukhukno number rok block khlai ribaikha. Hakhe o bukhuk saimankha je bini hamjakma chwla bini ma babusongni kok khwnauino bono abo hai khe yakarwi rikha hwnwi. Ao aswk jora twino o bukhukni kothoma chwng je khnakha. Hwnkhe ang o bukhukni kothomani bisingtwi ang je sana muchungmani hwnkhe omo hai. Hamjakmani to tabukni jorao kwbangmano hamjaklaio. Phiyaba kwbangma borokno omo haibo wngwi tongo. Borok hamjakmani yagulo borokni life nosto khlai rwjago, je borok thwiyasak hamjakma borok bai thangwi manya, daktino lama kwcharo yakar kwlangjago. Phiya ang oro sana muchungo, kebo borok bini thani-o thwiyasak bo bai hamjagwi thangmanani bini thani-o sure kwrwi hwnkha hwnkhe, bo a borokno swrapchani bagwi hamjago hwnwi use khlaimani abo belai kheno chaya, abo hai kebo ta khlai di. Tei o jaga-o tei kaisa kok sana muchungmani hwnkha hwnkhe, tumungno o bukhukni bini chwla bini thani-o se kubui hamjakma tongna nango. Bo kubui hamjakma tongkha hwnkhe bini bwrwino bini ma babusong jesa phano sathwng, bo bini ma babusongni kok bai abo hai khe kaisa life no nosto khlaiwi eba kaisa hamjakmani borokno khibui rwnani kok ya. Bo waisa khosa ka mane no ma khosa sinai. Bo tumungno bini buma buphasongni kok bai ma hai khe yakar rwnai jan khe bo swkango no uansugwi akoinai, ma phani kok swngwi akoinai hamjakna nangmani. Oboni bagwino obo hai belai kheno chaya, keboni life no kebo nosto ta khlai di. Kaisa borok poito khlai hamjakmani, bini belai kheno kha baio, bini belai kheno dukhu wngo tai bini life bo nosto wngwi thango. Aswk jora twino ang je sana muchungmani, norok sana muchungmani bo norok comment khlai sadi, tei norok o video no share khlainani ta pok di. Norok jotono kaham kwrwngno tongdi, hambai.